Hlâo kơ arăng ka tơkeng kơ Yêsu ôh, Ơi Adai yua Êsai jing pô laĭ lui hlâo. Ñu laĭ lui hlâo kơ Yêsu či tơkeng pơ anăp čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi ñu laĭ lui hlâo anŭn truh pơ Yêsu tơkeng, rai hmâo pơsĭt 700 thŭn. Hmư̆ bĕ ƀing gih kơ tơlơi Ơi Adai hmâo pơhiăp mơ̆ng đưm dih. Yua kơ Khua Yang či pơrơđah tơlơi yom pơphan. Anai nê, sa čô dra či pi kian, laih anŭn tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn či pơanăn ñu Êmanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Hrŏm hăng ñu hmâo Yang Bơngăt Hiam Yêhôwa tơlơi pơmĭn, laih anŭn tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo rŏng sai, laih anŭn tơlơi thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai Yêhôwa. Laih anŭn ñu hmâo tơlơi thâo hluh. Ñu ƀu phat kơđi tui hăng mơta ñu ƀuh ôh, kŏn pơkơhmal ôh tui hăng ñu hmư̆ lơi. Pô song mă čih rai mơ̆ng čư̆ Siôn, laih anŭn ƀing lui tơlơi soh kơ ñu hrup hăng Yakôb, anŭn Khua Yang laĭ. Abih bang ană mơnuih ƀing ta, hrŏm hơbĭt hăng pran jua, bơni hơơč kơ Ơi Adai hăng gơnam yom. Ta thâo sĭt, Ơi Adai yơh jing pô brơi kơ abih bang ană mơnuih ƀing ta tơlơi hơ̆k mơak, ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh, bơni hơơč kơ